Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Februari 2017 roibar. Mongrot Doina Ali Tainjo Háñcurota hodi anor ekkán beci zoruri breaking news. Mongrot Doina aijja binna 8ta foijjonto gari loiyaré hár thana serattú dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol zai bade Rohingya ókkolóre beca beci tong goijjé, NVC card hátor mazé luwa dibolla buliyaré. Rohingya ókkolóre NVC card loibolla buliyaré beca beci mehénnot goijjé. Manúic ókkol farattú niyoli, góttu niyoli, dáiye goidde boktor mazé bazaroré gíri ar góror bútore góli góliyaré manúic ókkolóre dóri endilla ek kattha goijjé beggúlunóre. Hín beggún goijjé dé sáhara loiyé dé zibá mochhúr Háñcuratar hókumotor wafadar Caudai asé, hítara loiyaré, ar hítar fúañti aró kissú sáñti ókkol asé, ziíne keéngoillé Rohingya ókkolóre NVC card luwa di faribó dé héndilla síyasot diyaré, kissú farar muútomor manúic ókkol hár farattú nam diyé, saram diyé. Aró manúic ókkolóre gór gór zai zaiyaré fulic loi ar farar zimmadar óisoromú zennó asé íba loi, Caudai loi. Yá bade aró maáyekar uzi ítararé cíkai diyé dé, hodún farar mazé manúic asé, muútomor manúic, ziínoré dóille farar manúic ókkolóre kontról gorí faribó hán hoiyaré 10 maincór saráng diyé, ziín ehón farar mazé góror mazé uijjón tái nofarér. Héndilla goríyaré ehón Rohingya ókkolóre NVC card luwa dibolla buliyaré farar kissú manúic bicí hókumotor fúañti wafadari gorér, zendilla yar agottú kissú noó buli hoiyaré duniyar muúntu pec goijjé. Híya bade Caudai hóde híte loi farar zimmadar óisoromú loiyaré ehón farar manúic ókkolóre beca beci perecan gorédde yían tamám Rohingya ókkolóre zanaiyé. Ar ze maincór saráng diyé manúic ín óilde ek nomborot Molobi Abdul Amin, Furhammod, Rofik, Sultan, Azimulla, Foyazu, Soiyodulla Baiddaró, Soiyodulla Moggul, aró kissú maincór saráng ókkol diyé, ziín ehón farar mazé góror mazé zai nofarér. Ar ítararé rasta banaiyaré Rohingya ókkolóre NVC card luwa dibolla ze pelannúa diyé ehón híballa buliyaré Rohingya ókkol beca beci perecanot asé dé yíano zanaiyé. Ar zetará saráng diyé hítararé fulice dóitto zadde bottor mazé zodi lon nofadde óile góror femili foijjonto liyaiyé dé endilla yó asé, ziyánolla ehónor boktot Rohingya ókkolóre beca beci perecan gorédde hían tamám duniyar Rohingya ókkolóre zanaiyé.